Sive ke si quick sive, especially nawutsinze umuntu labamtsandzako. Hawu, lapho angifuni kukenga, batakubekisa njena, bakubuke bakubuke, bakulandzele edudane. Awuyawukhandza ukuthi isijubo sakho sibangele sibuhlungu vele. Ifika kanjalo ke indzaba yeliphoyisa lela libese sesiyaliposta eMsuthu ye-torturing. Ngathemba sewuphendulekile, Msuthu. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu, Zwemathi. Ngitaba nje before sivulele ema questions lamanye, ngine burning comment, or rather i question. Maswati lamahle, solo sizama kuhlatiya indzaba ya mhla ka 12 April 1973, lapho King Sobhuza wasishaya ngalenye proclamation le solo is affecta on our daily lives simaSwati. Mlayeni, ngifuna kuchubeka ngendzaba ye self-censorship. I don't know if that's the terminology that you guys use ka media, but that self-censorship kwekuthi what exactly can be reported. Mawuyi-reporter nje yeliswati, ufunctiona manje useswatini. Ngithi sengikubute lokho ngilandzelenise ngekuthi kune social media le emaSwati, I think they have found comfort, they have found refuge ku the power of social media. As much as COVID waba nema effects la negative simaSwati, well, rather singumhlaba wonke, but at the same time social media sort of brought us together. We never really felt alone. Ngifuna ke kukubuta kwekuthi njengoba i-social media i-provida i-counteract for the 1973 proclamation, but ita inema responsibilities, in your professional opinion, lama responsibilities lawo leta ngepower ye-social media, how deep are they? How important noma how fundamental are they? Ungathini esiveni, ungathini especially kuma leaders ethu ngepower ye-social media? Because mine ngingunosi, from where I sit, I know kwekuthi i-social media from my world, kulaba ngathi I am a human rights lawyer, from my world we are very much allowed kwekuthi umuntu simubophe, simugwebe ngemva lekayishito nje ku-social media. It's that powerful. But ngakuwe, Mlangeni, ngifuna ukuthi usichazele nje kwekuthi ita nema-responsibilities la kanjani, bese soto sicelela kube esiveni nasema nekuma-leaders especially kwekuthi how careful should they be when it comes to social media. Ngiyabonga, Nkosi. Ngiyabonga, Msuthu. I-social media ita, ngidawucala nje ngokuthi ifike yavula umlomo ngoba emaSwati amuqa lo mlomo wokukhuluma, le voice. Bese uthi nangabe nje ukukhanyiwe, ngabe amaSwati ayakwati kwekhanywa mos. Kwekhanya ukhona lokukhuluma, ukhona ukuthi kubuhlungu. Ufa solomane utama kuchaza. Losho sile politiki yethu ikanjalo. LamaSwati akhanyiwe, abekhanyiwe before the online media. Afa solomane afuna ukukhuluma, angakhoni lokukhuluma, amukwe le voice. Ukuze umuntu akakumuke le voice, noma ngabe ufuna ukuthi ey kubuhlungu, noma ngicela ukuchitha imali, noma ngicela, awukhoni because lo muntu ukukhamile, ukuthumbile politically. Lokwenteka lapha yana ke eluthithini kuloya mnyaka. Lokufika ke kwale social media kufike ke kuvula ke ema ngawuthini, emalungelo lamaningi lamanye lesinawo constitution, i-freedom of expression, lengingasho ukuthi sesivele sesinayo. Nyalo bakhona emaSwati ukutshela off, ngoba la ka leadership lefuna siku-understand lokutshelwa off ngiyona vaccine lesiyithola kulamaswati ukuthi sitohlala simandondolwane. Akusiko mnandzi kutshelwa off, kodwa ke uma ungumholi uyadzinga kutshelwa off, ngoba as uba famous either kupolitiki noma ku media, cishe yonke lemisebenzi, because ine power, uthola le power, uthole nale fame. Letinto letiyi-two leti tiyingoti kulo muntu lekanato uma nga-understand lokuthi ngifamous, ngine-power, because i-journalist iba ne-power to influence. So le power leyo ifuna ke ukuthi ke u-understand ukuthi yani le power yekwentani lapha ku social media, wenta ini, kangangokuba emphephethe mina kuyenteka ngibhala ipost kanje sini 10 minutes sengiyisusile le post. You may find ukuthi ngiyibhale ngangathi kukhumbuli ukuthi mina whatever lesengikusho nyalo sekune influence. Kwale after 10 minutes sengikhumbulile into azengidunge sive, angisuse lento, ngiyisuse vele. Losho ukuthi lokutekhuta nalokwekhutwa ukhanze ukuthi ngiyabekisa le post ina 10 minutes, sekukhona lo ngekhutile, ngase ngiyabona ukuthi ile post yami lena manje ine potential yekulimata live, uyabona, sengiyayisusa ke le post. Nakabe bese ihambile futhi, you must come back and say sorry kulabantu. Bantu ke mphethe lapha ku social media labafike babe good ngakho, once you say sorry iphelile. Maswati ke lango bathi watenta ngazuthi wena vele wena nguwe emaSwati abantu laba banebuntu. At the same time nabathi akulali ngwana kulala emehlo. Lesisho leso bayakubekisa, bakubuka ngathi abakuboni lapha ku social media. Utathi utibona nangabe bone ma views kumbe la 100,000, ubone 5 baphumile kuwe, and nasebathi baphuma kuwe mphephethe, bayaphuma la kuwe. You must understand ukuthi social media labamna ukhuluma nabo, ukhuluma nesive as a leader, and sive nawusinyathele kabi wathi ukuthi la ku social media ngenteka lo muntu ufunda le post, unagogo, unamalume lo ngekho la ku social media, but utamtshela ukuthi, "Hey, niyambona ke lo bani sothini?" Yabo, ukhanze silonke lelive selikhuluma ngepost yakho noma ngemvulo ikhuluma ku social media. So i social media these days ine power lekufuna ke ukuthi ke wena lo image waba ne power through the social media, you must always know ukuthi le social media nawe ngakubulala, ungabi lutho nje. Ngiko ke lengathi mina kuma leaders ngingabachushisa kiko nekuthi ke siyafuneka le space. Angathi kumbe nine ningaba nayo yini indlela nike nilandzele ama leaders, alandvule ama leaders, a criticize lama leaders based on tintfo labatishilo nalabatendile. Sibalekelani-ke? Sibalekela ukuthi singatikhandzi sakha labanye bomswati la kule mvula esithi sifuna kuyenta emaSwati. Sathi nje ukuthi labanye ke baye bacabanga ukuthi emphephethe uma ucriticize i-leader, noma ke mina nje ngithi criticize nsatheli strong, but leti nsatheli leto behind the scenes letinye takhona ngitifaka kuma projects tiphile ebe nini la ku public. Ngacabanga ukuthi azivani, angivani imvula asuka yendile le corruption, but ngale siyakhuluma, sikhulume futhi sekhutane. Akusi lokusho ukuthi criticism le healthy ngile ukuthi ngikutshelele na wrong, ukuthi hayi, le mvulo ibhalile le is nonsense, lana kufema Swati kunje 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 public. But akusho ukuthi ngiyabekisa sengente report kumbe organizations ekufuna ngente research, sekusho ukuthi mina angisachumani nema-journalists akubo-Observer nabo. Siyachumana nje kahle nabo, but where they are wrong ngifuna ngi-expose. Nami ngibelievela ukuthi nami ngidzinga kweluswa nangabe ngi-wrong, because phela yabe sengiphethele into emaSwati njena, funa kwadeke ukuthi lo Zweli manje yena lokuthiwa uyintatheli ngabe udiphatha njani yena. Kwendeke uvele Zweli manje sekunje sekunje yaloko ke media pluralism, le social media ke la ngifike ngiyithanze khona. Wonke umuntu unalo leli button ukuthi angakuphosta nakeva ukuthi ugangile, akaceli kumuntu kubona sewutrenda nje. Kwenta ukuthi umholi ngemholi ngemholi athi ukuthi wonke umuntu uzophethela esandleni licingo, uphethe ifoni, nakukhona lokwentile wakubona utawutrenda, ngeke uzumele Zwemati, utawutrenda. So i-social media ke iside ngaloko ukuthi even baholi labasembusweni kwabona bayadi ukuthi i-social media inepower kanganani. Ngibonga kakhulu, Msuthu. Ngathemba ukuthi ema question enu asaya ngasekupheleni.